Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уажәы иаркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аптәы аԥырхагамхеит. 30 тонна амандарин аизгара ргәы иҭоуп Аԥснытәи аарыхыҩцәа. Аҟәа ақалақь аҿы иаартуп асоциалтә еиқәыршәара хыбра ҿыц. Ашықәс ҿыц аламҭалаз амҩа ҿыцқәа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иацуп амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара. Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура ахҳәаа рызнауеит атәыла ахада иалхрақәа риагаразы аоппозициа адҵа ҟаҵарақәа. Жьҭаарамза 30 рзы аоппозициа аԥшьгарала имҩаԥгаз ауаажәларра реизараҟны атәыла анапхгара рганахьала еиҭах агәынамӡарақәа ҳәан. Иқәгылоз атәылаҿы аҭагылазаашьа аадырԥшуан анегатив ҟазшьа мацара аҵаҵаны. Уи алагьы даҽазныкгьы аҳәынҭқарра ахада иҿҳәара иаанӡа ԥхьатәара ицаразы адҵа ҟарҵарц. Атәыла ахада инапынҵақәа хаҳарала рынагӡара илшом ҳәа ахара идҵо дара аоппозициа анапхгаҩцәа рхаҭақәа ахьымхәыцрц акциақәа рымҩаԥгара алдыршоит. Аҿҳәара иаанӡа алхрақәа рымҩаԥгаразы иқәдыргыло адҵаҟаҵарақәа Аконституциеи алхратә закәанԥҵареи ирҿагылоит. Ас еиԥш азҵаара ақәыргылара атәылаҿы ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа арманшәалара иацхраауам ҳәа аԥхьаӡоит атәыла ахада апресс-маҵзура. Ианаамҭоу ихацыркхо алхра аламҭалазтәи ауснагӡатәқәа акурорттә сезон акагьы иаԥырхагахом, избанзар атәыла ахада иалхрақәа ари иарбан демократиатә ҳәынҭқарразаалак азы ашықәс аамҭақәа ирхьыԥшым, ихымԥадатәу политикатә процессуп ҳәа азгәаҭоуп ахҳәааҿы. Атәыла ахада ипресс-маҵзура аҳәамҭаҿы иазааҭгылоуп 2011-2014 шықәсқәа рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа, иара убас хазы игоу аоппозициатә мчрақәа иаԥшьыргаз ареферендумеи шымҩаԥысуаз аԥхын аамҭазы. Аха уи акурорттә аамҭаҿы анырра ҟанамҵеит. Аԥсны Ахада изныкымкәа аҳәамҭа ҟаиҵахьеит атәыла аполитикатә мчрақәа зегьы ықәныҟәалар шакәу Аконституциеи аус зуа азакәанԥҵареи ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵо ахҳәааҿы. Жәамш рыла Аԥсны инеиԥынкыланы ацитрустә аалыҵ амандарин аизгара иалагоит. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны планла иарбоуп 30 000 тонна аҽаҩраз аизгара. Аусурақәа шымҩаԥысуа атәы ҳкорреспондент Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ахыркәшарахь инеиуеит заанаҵы иҟало рахь иаҵанакуа Карликовы ҳәа изышьҭоу амандарин хкы аизгара. 112 тонна аалыҵ дәықәырҵахьеит аҳәаанхыҵ. Аԥҵарамза аҽеиҩшамҭаз ауп ианалаго инеиԥынкыланы аҿыхра. Сынтәа амш бзиақәа ирыбзоураны ацитрустә шәырқәа аҟалара иахьӡеит. Аԥҵара 10 инаркны ҳтәыла иаҵанакуа аплантациақәа рҿы иалагоит аҽаҩра аизгара. Иҳәатәуп убасгьы сынтәатәи амандаринақәа рхаҭабзиара шыҳараку. Агьама хаауп, аԥштәгьы хазыноуп. Иаарласны ари аалыҵ дәықәырҵоит Урыстәылаҟа. Амандарин аҿыхра апроцесс ианалагалак мышкы иалагӡаны аҳәаа иахыргалоит 300-400 тонна. Ԥхынҷкәын мза ианазааигәахо аамҭазы уи ахыԥхьаӡара акырынтә иацлоит, 1000 тонна рҟынӡа ихалоит. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны планла иарбоуп 30 000 тонна амандарин аизгара. И в прошлом году мраморный клоп, конечно, большой ущерб был нанесён, и в этом году. Но в этом году мы проводили очень активную такую большую работу в борьбе с мраморным клопом. И это, видимо, тоже отразилось на результат тот, который мы сегодня имеем по вот цитрусовым. Это неплохой объём. И самое важное, что сам урожай, во-первых, не маленький, по нашим расчётам, около 30-35 тысяч тонн. Во всех районах в основном всё качество плодов очень такое хорошее, которое будет иметь большой спрос на российском рынке. Раионла иаҳгозар, сынтәа аҽаҩра бзиа иазыԥшуп Гәылрыԥшь, аҽаҩра зегьы иреиҵоуп Гәдоуҭа араион. Амандарин хкқәа рҟынтәи Аԥсны ирызҳауеит Карликови, убас Уншу. Аҟәатәи араион иаҵанакуа аплантациақәа руак аҟны иацы инаркны иалагеит Уншу ахкы аҿыхра. Аусзуҩцәа еизырго амандаринақәа аиашьыкқәа ирҭарыԥсоит, анаҩс урҭ ашьҭаҵарҭахь иргоит. Аамҭа анааилак, аалыҵ дәықәырҵоит Урыстәылатәи аџьармыкьахь. Амандарин аҳәаа иахызго ицзароуп абарҭ ашәҟәқәа: аҳазалхратә декларациа, акарантинтә сертификат, атауар-транспорттә шәҟәынҵа. Ҳәарада, ацитрус шәыртә ҳәаанырцә ииугарц азыҳәаны иахәҭоу ашәҟәқәа ацзароуп. Ари нас уи знапалаку ауаа ирдыруеит, ари шықәсыла шьҭа ирыдыркыло ашәҟәқәа роуп. Убри аҟнытә ара уамак апроблема ҳбаӡом. Иахьатәи аамҭазы хәба-фба фирма абас иҟоуп, зус здыруа, ишахәҭоу еиԥш, проблемада аҳәаа иизго ацитрус шәырқәа. Урыстәылаҟа 50 кьыла еиҳамкәа ииазго аҳаза рымырхӡом. Аԥсны аганахьала аҳәааҿы аашықәсоуп аҳаза ыҟамижьҭеи. Урыстәыла аганахьала иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә аалыҵ зыԥсоу ахьтә 18% артәоит. Уи ус иҟоуп 2001 шықәса раахыс. 2019 шықәса ианвар мза инаркны Урыстәылаҟа ииарго аалыҵ азы иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә даҽа 2%-к ацлоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит Ԥсоу агәаҭара аушьҭарҭа ҭыԥ аҳазалхратә маҵзура административтә корпус аҿы. Уи иазкын аекономикатә шәарҭадара ауснагӡатәқәа рырӷәӷәара азҵаара. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр Валери Бганба идҵаҟаҵарала иаԥҵоу аусбарҭабжьаратә усуратә гәыԥ ахаҭарнакцәа. Аиԥылара иалахәыз рылацәажәеит акоррупциа аҿагылареи азин еилагарақәа рыхҟьаԥҟьақәа раԥыхреи аконтрабанда аҿагыларазы ауснагӡатәқәеи рызҵаарақәа. Асҭамыр Қьецба иазгәеиҭеит аҳәааҿы аекономикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара шхымԥадатәу, иара убас изакәанымкәа аидарақәа рымҩангара аԥырҟәҟәаразы ауснагӡатәқәа шрыдкылатәу. Аҟәа ақалақь Ахадара мызқәак раԥхьа иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, ақалақь асоциалтә еиқәыршәара ахыбра ҿыц артуп. Иара ҭыԥс иазалхын аҩбатәи абжьаратә школ ԥасатәи ахыбра. Иаԥҵоуп атәанчаҩцәеи зылшарақәа ԥку ауааԥсыреи рус зырманшәалаша аҭагылазаашьа бзиақәа. Ахыбра ҿыц аартра иалахәын аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Руслан Аџьба, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Дениза Гергиаԥҳа иацылҵоит атема. Аҳҭнықалақь ахада еиҭашьақәыргылоу ауадақәа дырҩнысны игәеиҭеит, имҩаԥгаз аусурақәагьы рыхә ҳаракны ишьеит. Уаанӡа ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра аҭагылазаашьа уадаҩын, атәанчаҩцәеи аинвалидцәеи рзы иманшәаламызт, иҭшәан ауадақәа, абжьаларҭақәа ракәзар, ҩыџьа еивысыртә иҟамызт, убас шакәызгьы, араҟа аусура аанкыламызт. Ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркын ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы. Аԥсны ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра инақәыршәаны аремонт усурақәа хыркәшан. Иахьазы ахыбраҿы ирҿыцуп 16 уада. Иаԥҵоуп 50 инарзынаԥшуа аусурҭа ҭыԥқәа. Хымз рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахылаԥшра риҭон аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Араҟа шьаҭанкыла иԥсахуп зегьы, аԥенџьырқәа, ашәқәа, адашьма, афымца мҩангагақәа. Иара убас иҩнаргылоуп иҿыцны иаахәо аҩнымаҭәа. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ақәҵара идикылеит шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы зымаха-зышьаха еибгам рыцхырааразы аиҿкаара аиҳабы Алхас Ҳагәышев иаԥшьгарала. Ақалақь абиуџьет аҟынтәи аусурақәа ирзоужьын 12 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Шықәсыки бжаки раԥхьа абра Ҭхагәышев ҳаизигеит, Москвантәи аспециалистцәа аан иҟан, убра иалацәажәон ақалақь аҿы абарҭ ачымазцәа рзыҳәан иманшәаланы аргыларақәа аныҟарҵоума, егьыс рыԥсшьарҭақәа роума, рқьаадқәа анеиқәдыршәоума, абас аҭыԥқәа дара ахьнеиуа-иахьааиуа арманшәаларазы иҟаҵатәу ҳәа лекциақәа мҩаԥыргон. Убра ицәырган абри азҵаарагьы, абри собес ахыбра дара рзын ишыманшәалам, знеира шамам, знеишьа шамам. Ижәбо абри аҩыза ахыбра ҟаҳҵеит, сгәы иаанагоит, иргәаԥхап ҳәа, абри рыԥсҭазаара хәыҷык иаҳзыманшәалозар, абри ала ҳалагап. Нас наҟ-наҟ иҵегьы азҵаарақәа ирацәоуп ақалақь аԥхьа ишьҭоу. Вот сегодня городская власть показала, что это можно делать в достойных условиях. Можно прийти, нигде не суетиться, в очередях не стоять, нервы свои не тратить. Достойно, спокойно человек прожил жизнь. Он отдал всё своей стране. Он может в достойных условиях прийти и получить свою пенсию, оформить эту пенсию, оформить пособие какое-то. И если мы для этой категории людей вот так не будем относиться к нашей стране, значит, у нас и страны, по сути, нет. А сегодня мы показали всем, что она у нас всё же есть. Аремонт усурақәа мҩаԥызгоз Аҟәа ақалақь Ахадара аргыларатә усбарҭа анапхгара, асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аусзуҩцәа иразҵааны, дара ргәы ишақәшәоз еиԥш ауадақәа еиҿыркаауан, атәанчаҩцәеи аинвалидцәеи ауадаҩрак иаламҵакәа рымаҵ ауразы. Асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мадина Ҳаразиаԥҳа иазгәалҭеит, аҟәшақәа зегьы русура маншәаланы ишеиҿкаау, архивтә уада акәзар, қәнагала ишеиқәыршәоу. Ара аҭагылазаашьа даара ибзиоуп, ақалақь ахадара рыбзоурала. Ахыбраҿы аиҭашьақәыргылара аусурақәа ишақәнагаз имҩаԥган. Ауада зырхианы иҟоуп архив азыҳәан. Уа иақәнаго астеллажқәа аахәаны, еиқәыршәаны иҟоуп, архив зегьы уахь ииаганы иҟоуп. Иаҭаху ақьаадқәа, ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп. Аусбарҭа ахыбра ҿыц аҟны иара убасгьы иалагалоуп ҳреспубликаҿы макьаназы џьаргьы иҟам, егьырҭ атәылақәа рҿы рхы иадырхәо аелектронтә гәаран. Ари ауаҩы иус зырманшәало акоуп. Дарбанзаалак арахь иааиуа алшара имоуп електронла аспециалист иахь аҽанҵара. Клиент 15, пройдите к окну 7. Ахыбра ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵоуп, зегь рыла иманшәалоуп, иазалхуп иара убас амашьына аргыларатә ҭыԥқәагьы. Аҟәа ақалақь ахадара асоциалтә еиқәыршәара ахыбра иҿыцны иарҭеит ахаларҭа. Ари хәы змаӡам акы акәны иахәаԥшуеит зымаха-зышьаха еибгам ауаа. Иара убас ари ахаларҭа рхы иадырхәарц иалшоит аколиаскақәа зманы иааиуа ахәыҷқәа ранацәагьы. Аҳҭнықалақь ахадара агәра ганы иҟоуп асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аусзуҩцәа ари ахыбраҿы русура еиҳа иманшәалахап ҳәа. Зымаха-зышьаха еибгам, атәанчаҩцәа мыргәамҵӡакәа ианаамҭоу рымаҵ аура рылшап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазкны акультура аминистрра еиҿнакааз аныҳәатә концерт. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр Валери Бганба. Иара убасгьы атәыла ахада иусԥҟала амедицина аусзуҩцәа гәыԥҩык агәабзиарахьчараҟны акыр шықәсатәи русуразы ирыхҵан Аԥсны зҽаԥсазтәыз амедицина аусзуҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Дорогие медики, ветераны здравоохранения, примите мои искренние поздравления по случаю 25-летнего юбилея Министерства здравоохранения Республики Абхазия. В этот день позвольте искренне поздравить каждого, кто посвятил себя врачебному искусству, очень важному и ответственному делу, которое требует не только научных и практических знаний, но и душевной щедрости, чуткости и отзывчивости. Граждане нашей страны высоко ценят ваше преданное служение охране их здоровья. В год 25-летия победы в Отечественной войне народа Абхазии хочу особо отметить медиков-ветеранов, которые в судьбоносное для Абхазии время героически оказывали помощь всем пострадавшим, выполняя свой долг перед Отечеством. Сегодня в медицинских учреждениях нашей страны работают высококвалифицированные специалисты, обладающие необходимыми знаниями и большим опытом. Бок о бок с ними делают свои первые шаги новое поколение врачей, получивших своё современное образование. Важно отметить тот факт, что старшее поколение врачей делится своим опытом с молодым поколением. Это позволяет нашей медицине динамично развиваться, сохраняя при этом преемственность поколений. Убеждён, что профессионализм и опыт, готовность прийти на помощь позволит нам и впредь выполнять свою работу с полной самоотдачей, содействовать эффективной реализации общенациональных приоритетов в сфере здравоохранения. Желаю вам дальнейших успехов в вашем благородном труде, а вашим близким и всем гражданам нашей страны здоровья и долголетия. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы ауаҩы иблаҿы иааиша аиҭакрақәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Уи агәы иалсуа мҩадуқәа ҩба ҿыц акаҭран рықәҵоуп. Абарҭ амшқәа рзы мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа цоит аихамҩатә аанҿасырҭаҟнытә амшын аԥшаҳәахьы уназго амҩаҟынгьы. Шәахәаԥш иахьа ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа ақалақь аҟны иҟарҵаз анҵамҭа. Ақалақь ахь уназго Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩа, Гәдоуҭа иагәылсу афырхацәа рымҩаду, иахьа аиаша уҳәозар, астандартқәа зегьы ирықәшәо иҟаҵоуп. Уаанӡа араҟа амашьынаныҟәцаҩцәа ирԥылоз ажрақәеи урҭ амшцәгьақәа рышьҭахь ирҭатәоз аӡи аныҟәара дыруадаҩуан. Иахьа дара ирыгу-ирыбзоу зегь ҟаҵоуп. Абарҭ амшқәа рзы акәзар, аусурақәа мҩаԥысуеит аихамҩа аанҿасырҭа аҟнытә амшын аҟәарахьы уназго Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩа аҟынгьы. Араҟа иҟаҵоуп аканализациатә ӡыршьҭра, уажәы ишьҭарҵоит аӡыржәтә ауааԥсыра рахь иназго аӡымҩангага. Абри ашьҭахь абраҟа амҩаҟаҵаҩцәа акаҭран ақәырҭәара иалагоит. Иахьа ҩ-мҩадук, уи Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩагьы, афырхацәа рымҩаду абри ижәбо аҿгьы аӡымҩангагақәагьы ԥсахуп, аӡышьҭрақәагьы ԥсахуп, акаҭрангьы ықәҵаны иҟаҵоуп. Иара убас, иахьа иалагеит аусура, уажә ҳахгылоу Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿгьы. Ара хәыҷык ҵуеит аусура иаҿижьҭеи, иахьа иԥсахуп аӡышьҭрақәа, уажә аԥсахра иаҿуп аӡымҩангагақәа. Убри аамышьҭахь агәыӷра ҳамоуп иара ашықәс ҿыц ҟалаанӡа абрагьы егьырҭ аҩ-мҩадук зхыхь зыӡбахә сҳәаз реиԥш акатран ықәҵаны иара шахәҭоу еиԥш аҟаҵара. Иазгәаҭатәуп ашықәс нҵәаанӡа ақалақь аҟны ишазгәаҭоу иҵегьы аусурақәа рымҩаԥгара. Урҭ рынагӡараан ахархәара рзухоит аинвестициатә программа аҟнытә еиԥш ахатәы харџьқәагь. Иҟаҵахоит март 4 ахьӡ зху амҩадугьы, иара уагьы аӡышьҭрақәа ԥсахуп, аӡымҩангагақәа рԥсахраны иҟоуп. Убригьы ашықәс ҿыц иалагаанӡа уигьы агәыӷра ҳамоуп, акатран ықәҵа, амш ҟалар, иара нас иахьӡаратәы ус аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри аамышьҭахь уи шьҭа ҳара ҳхатә харџьала Чачба ихьӡ зху амҩадугьы ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Иара убас нас излауала егьырҭ иԥсаххоит Лакоба ихьӡ зху амҩаду аҿы аӡымҩангагақәа, Габечиа ихьӡ зху амҩаду аҿы аӡымҩангагақәа, убас Оҭырба ихьӡ зху амҩаду аҿы уагьы аӡымҩангагақәа ԥсаххоит абри Оҭырба ихьӡ зху аҿынтә аҳабла ҿыц аҿынӡа иаауа аӡымҩангагагьы иаԥсаӡам, убригьы ԥсаххоит. Имҩаԥысуа аусурақәа ҳәарада агәахәара рнаҭоит араион иаланхо ауааԥсырагь. Даараӡа ибзиоуп, иԥшӡаӡа аҟаҵара иаҿуп. Ҳқыҭақәа рҿгьы аиҭакрақәа ҟало абас, амҩақәа роума изакәызаалак абас алшарақәа Анцәа иҳаҭәеишьо Анцәа иҟаиҵар. Ахыркәшарахь инеиуа ашықәс иҳазҭало рзы аусурақәа маҷымкәа иазгәаҭоуп араион ақыҭақәа рҟынгьы ауааԥсыра рсоциалтә бзазара рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Енвер Арџьениа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа Ԥшьгарала иахьа Аҟәа имҩаԥысит амилаҭтә хеилакқәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилацәажәара. Иазгәаҭан дара реимадарақәа рырӷәӷәара шаҭаху Аԥсны арҿиара аус аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны инхоит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, дара еидкылоуп агәыԥқәа рыла, аха реимадара шԥаҟоу иахьа? Абри азҵаарагьы алацәажәон аиԥылараҿы. Аԥснытәи аурыстә культуратә центр анапхгаҩы Наталиа Каиун аиԥылара аартуа илҳәеит уи асимволтә ҵакы шамоу. И символично то, что сегодня у нас, хотя 31 октября, но через несколько дней, 4 ноября, у нас очень хороший праздник, который отмечает Российская Федерация, это День народного единства. И я хочу всех присутствующих поздравить с наступающим этим праздником и пожелать всему народу, многонациональному народу Абхазии благополучия, процветания и мира. Алексеи Двинянин, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ иазгәеиҭеит, амилаҭтә хеидкылақәа зегьы ареспублика арҿиара аус иалахәызарц шрыхәҭоу. Я очень рассчитываю, что сегодня мы обсудим все основные сферы, в которых национальные общины, будь то российская, армянская, греческая либо другие общины, могут внести свой вклад в дело содействия развитию Республики Абхазия. Я считаю, что очень важно организовать своего рода межнациональный диалог в Республике Абхазия, поскольку, да, мы не скрываем, что у каждой из общин есть какие-то свои собственные приоритеты, но самый главный наш общий приоритет — это развитие республики. Ҳҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны ақырҭқәа алаҳамҵозар, егьырҭ амилаҭқәа рлагала маҷӡамызт, иҳәеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ицхырааҩ Асҭамыр Ҭаниа. Иазгәеиҭеит, аурысқәа, аерманцәа, абырзенқәа уҳәа ахеидкылақәа раԥхьагылаҩцәа иҟарҵаз шмаҷым 90-тәи аибашьра ашықәсқәа раан. Аиааира анаҩсгьы амилаҭқәа рхаҭарнакцәа депутатцәас иалырхуан, аус руан аиҳабыра реилазаараҿы. Ари аҩыза аԥышәа иазыхынҳәтәуп аполитикатә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа зегьы алархәны иӡбаны ҳәа иԥхьаӡоит Асҭамыр Ҭаниа. Аиԥылара иалахәыз убасгьы ирылацәажәеит аҭҵаарадырратәи, агуманитартәи, асоциалтәи, акультуратәи усхкқәа рҿы аусеицура азҵаарақәа. Ирыдыркылаз ақәҵараҿ иазгәаҭоуп амилаҭтә хеидкылақәа русеицура арӷәӷәара, Аԥсни Урыстәылеи раҳаҭыр ашьҭыхразы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны аиԥыларақәа реиҿкаара, ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу ашәарҭа аԥырҟәҟәааразы аусеицура. Даҽакала иаҳҳәозар, иҵегь ирыӷәӷәатәуп Аԥсны арҿиара аус аҟны амилаҭтә хеидкылақәа инарыгӡо аусура. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва амҵан СССР аҩныҵҟатәи аусқәа жәлар ркомитет ԥасатәи ахысырҭатә дәаҿы иаартуп агәалашәаратә ҭӡы захьӡу аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз ирызку амемориал. Иҭархаз аполитикатә баандаҩцәа рыхьӡқәа ахьану рыбжьара иҟоуп еицырдыруа аԥсуа револиуционер Ефрем Ешба ихьӡгьы. Уи имоҭа Елизавета Ешба лԥа Виктор Абрамиан аполитикатә баандаҩцәа ахьжыз аҭыԥ аҿы дыҟан, асиаҿы иԥшааит иабду ихьӡ. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Пресс. Ефрем Ешба асоветтә аԥсуа ҳәынҭқарратә усзуҩ, Аԥсны асовет мчра ашьақәгыларазы иқәԥоз анапхгаҩцәа дыруаӡәкуп. Дырбаандаҩын анаҩс дҭархан 1939 шықәса мшаԥымзазы. Реабилитациа изун 1956 шықәсазы. Агәалашәаратә ҭӡы ари харада иҭархаз 10 шықәсала зыӡбахә еилкаамыз зықьҩыла ирбаҟоуп. Ари аҭыԥ аҿы аҭоурыхҭҵааҩцәа рырбагақәа рыла иҭархан 11 нызқьҩык рҟынӡа ауаа. Абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхыраара азҭо жәларбжьаратәи аидҵара «Алашара» алаҳәара ҟанаҵоит аԥсуа-абаза жәлар рыԥсҭазаара иазку иреиӷьу аинформациатә материалқәа рзырхиаразы жәларбжьаратәи аконкурс шхацырку. Аицлабра рҽаладырхәыр ҟалоит аԥышәа змоу ажурналистцәа, аштат иалам авторцәа, аблогерцәа уҳәа агәаҳәара зызцәырҵуа. Аусумҭақәа рыдыркылоит аԥсышәала, абаза бызшәала, иара убас аурыс, аҭырқәа, араб бызшәақәа рыла. Аицлабра аҽалархәразы арзаҳалқәа рыдыркылоит жьҭаара 30 инаркны абҵара 24-нӡа. Аконкурс аԥҟарақәа инарҭбааны реилкаара алшоит аидҵара официалтә саит алашара.org аҿы. Аконкурс ҵакы хадас иамоуп абаҩхатәра бзиа змоу ажурналистцәа, аус зуа, аус зымуа, аштат иалоу, иаламгьы ҳәа убарҭ рызегьы аконкурс зхы алазырхәыр зҭаху. Аԥсуа-абаза милаҭ аԥсҭазаараҿы ҵак ду змоу ахҭысқәа рзааҭгылара, иара убасгьы абри атема иазку афотосахьақәа аҟаҵара, астатиақәа аҩра, авидеонҵамҭақәа аҟаҵара, насгьы уи амышьҭахь аинтернет ресурсқәа рҟны рыларҵара. Аконкурс ԥшьхәҭак рыла ишоуп: иреиӷьу афотосахьа, иреиӷьу авидеоанҵамҭа, иреиӷьу астатиа, насгьы аԥсуа-абаза милаҭ аԥсҭазаара иазку иреиӷьу аинтернет ресурс. Аконкурс афиналистцәа ақалақь Черкесск аҟны аԥаратә аҳамҭақәа рынашьахоит. Аԥсуа режиссиор Инар Нарманиа Миха Лакрба иновеллала иҭихыз афильм «Сара исыхьӡуп Махаз» алахәуп Архангельск ақалақь аҿы ԥхынҷкәын 6, абыжьба рзы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи кинофестиваль. Ари афестиваль есышықәса рхы аладырхәуеит Америка, Канада, Швециа, Урыстәыла, Даниа, Финлиандиа, абар уажәы Аԥсны. Ҳара ҳфильм зметраж кьаҿу акиноқәа рыбжьара иҟоуп. Апрограмма ахь инеиз зынӡа 52 фильм роуп. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аԥсуа фильмгьы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Пресс. Арежиссиор қәыԥш ифильм «Сара исыхьӡуп Махаз» ианаршьахьеит Москва имҩаԥысуаз Коник Фильм Фестивал аԥхьахә хада, Калининград имҩаԥысуаз афестиваль аԥхьахә ҷыда, Аҟәатәи акинофестиваль аҿы аҳамҭақәа ҩба. Цандрыԥшь имҩаԥысит Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәеи Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥи реиԥылара. Абри атәы аанацҳауеит Краснодартәи атәылаҿацә аҟны афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа апресс-маҵзура. Ҩтәылак рҳәаахьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аихшьаала ҟарҵеит 2018 шықәсазтәи акурорттә сезон Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы. Инацҵаны аус адырулеит аҳәаа иахысуа ауааԥсыра аҭагылазаашьа маншәалақәа рзаԥҵаразы ауснагӡатәқәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 8 - 13, ҽынла 18 - 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ишәымган, ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.